Hi a chuirde. Inniu táid chun character eile dhéanamh, agus is mála liomsa character í a dhéanamh as chuilethóirt. So inniu tá mé chun sean crán dar a dhéanamh, but táid chun éan de seandaine chuir. So táid chun an crán a chaisisteach i character. So a rís tosóid le ar chara an pean Louis, agus tosó mé le bun an crán an seo. Okay, beag an fér an seo. Agus inis tá mé chun an éan a chuir isteachar. Chuir muid na súla an seo, agus srón, agus ar nóid cá muid meanga a chuir mar tá an crán seo sásta. Cá muid duilleoga a chuir. So just déanam use beag mar seo. Tá muid inis chun é datha isteach le dá isce. So thug mé ma paint dá isce, agus tá mé chun dain na measca an seo. Agus mar a eicinn sibh, tá mé déanamh línte. Tá mé chun dain níos doracha úsáid, agus muna bhfuilach dain amháin agad is féidir leat rúnaí beag dómh a chuir leis an dain chun dain dorachaáil. Agus teach muid ar eisiir sin i gceann tamil líon beag, mar inis tá muid chun na duilleoga dhéanamh. Tá mé chun glas a úsáid an seo. Is féidir glór spórt a bheith a déanamh é seo, just a dabbáil mar seo. Agus tá mé chun beag an goram a chuir le seo chun glas níos doracha dhéanamh. Taobh hir an seo. Agus is féidir cúpla dabs a chuir an seo agus a siúd. Agus tucha sé go léir le chéile. Agus muid ag obair leis an glas chuir muid isteach an fér freisin. Síos an seo. Agus béidir go chuir muid an spéir, so dheoch muid goram. Agus is féidir an goram a chuir an seo. Agus is féidir just scamalí anamh mar seo. Tá mé just chun beag an dearach a chur an seo ag gur a srón. Agus tar mé srón dearach. OK. Nis, tá muid ré le ar pean le dúch dómháil, agus go muid thar timpeall na líntear fadar in muid leis an pean Louis. Agus chuir mé isteach na súla leis. Srón. Okay, agus inis is féidir linn go deas éadrom a línte beag seo chuir isteach freisin. Agus inis tá muid réile na duilleoga, so a rís mar a dúirt mé hana na use beag. Just dúna mé chúlar an seo. Agus sin chu go bhéh crán dar le éadanar. Rinne muid character as an crán.